Este fin de semana mis papás me llevaron a un bosque, en donde nuestra casa era tan grande como un castillo mágico, pero no tenía paredes. Solo usamos varitas mágicas para hacerle aparecer. Nuestras camas eran tan suaves como las nubes, como dormir en el cielo. Y nuestros sacos de dormir eran como capas mágicas que nos protegían de los dragones fríos en la noche. Y nuestro carrito y mochila nos convertía en exploradores valientes, listos para descubrir los secretos del bosque encantado. Fue la mejor expedición de todos los tiempos. Descubre tu propia aventura con Boscam. Haz que cada expedición sea una historia de cuento.